Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas kebaktin mingguta, Minggu Advent si peteluken enda, ilai pendetata, Pendeta Dharma Ginting. Kerna perdalanen kebaktin umum secara online i bas minggu si lepas enggo erdalan alu mehuli. Bage pe i bas ngelakoken kerja rani i bas pepulung kolekte amplop LPS i bas rumahta masing-masing, enda seh i bas paksa genduari terkumpul buena 215 amplop. Total jumlah persembahen LPS enda 6.848.000. Bage pe laporen kebaktin pekan keluarga i bas piga-piga minggu si lepas pe, enda si enggo nehken laporenna lit 17 PJJ. Kerna jumlah si pulung bage pe kolekte banci siperdiateken i bas momonta. Momo runggun kerna jadwal ngawanken man anak-anakta irencanaken silakoken i bas Sabtu, tanggal 26 Desember 2020, janah persikapenna irencanaken i bas wari Rabu tanggal 23 Desember 2020. Bage pe jadwal peridin, kitik ras mbelin bage pe aloken irencanaken i bas wari Minggu tanggal 27 Desember 2020, persikapenna sirencanaken i bas wari Sabtu tanggal 26 Desember 2020. Momo Moria, Moria runggun ngelitken Natal secara online tah pe secara virtual, si nilakoken i bas wari Selasa tanggal 22 Desember 2020. Pengkhotbah emkap ielai Pendeta Pinta Lit Beru Tarigan. Man bandu kerina Moria gelah banci ngikuti ibadah Natal enda. Kerna linkna kari enda banci ibagiken pengurus Moria Runggun ntah pe panitia Natal Moria enda man bandu kerina Moria kami. Persembahen persepuluhen ntah pe persembahen bulanen enda lit 10 keluarga, buena banci sinin i bas lembaran momonta. Persembahen pengatan bujur enda lit dua keluarga, si pemena keluarga Pertua Emeritus Bapa Ayogi Saragih, PJJ Judea, erkiteken pasu-pasu Tuhan i bas perdalanen acara peradaten bage pe ras liturgi penguburen anak si kelengi kita tergelar HR Evan Haganta Putra Saragih enggo erdalan alu mehuli. Buena 600.000 rupiah, posna banci sinin bas lembaran momonta. Si peduaken persembahen pengatan bujur i bas keluarga Bapa Devin Tarigan, PJJ Philadelphia, erkiteken i bas pengarak-ngarak Tuhan, keluarga enda lit i bas keadaan sehat-sehat, buena persembahen 500.000, posna banci sinin i bas lembaran momonta. Kebaktin-kebaktin enggo erdalan alu mehuli, kebaktin pengataken bujur, nehken kekelengen man orang tua, keluarga Pertua Bapa Hari Purba PJJ Pilipi, keluarga Bapa Ekel Purba PJJ Saron, rikut ras kerina anak kempu, cicit, e me man orang tua si kelengi keluarga enda tergelar Diaken Emeritus Nande Kartini Beru Sembiring, i bas wari Sabtu tanggal 5 Desember 2020, ibabai Pendeta Darius Sembiring, si pulung 45 kalak, kolekte 198.000. Kerna kegiatan Natal, Natal PI si nilakoken i bas tanggal 5 Desember i bas GBKP Pernangenen enggo erdalan alu mehuli. Janah i bas minggu enda, tanggal 13 Desember, ilakoken aksi Natal eksternal ku Gelora Kasih, menyerahken bantuan dari jemaat ku Gelora Kasih, ibenaken i bas jam 9 WIB asa dung. Bage pe kerna malam Natalta tanggal 24 Desember, enda ilakoken secara live streaming. Bage pe i bas Natal umum tanggal 25 Desember 2020, enda pe silakoken secara live streaming, piga-piga kita ku gereja, kerina kita perpulungen banci ngikutisa i bas rumahta masing-masing. I bas minggu enda, runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina senina turang kami, baik si tersurat i bas lembaren momo, bage pe si la tersurat i bas lembaren momo enda. Dibata tetap si masu-masu, mereken panjang umur man bandu, mereken kesehaten, mereken rejeki si simpar i bas Dibata nari. Tambahen si nehken persembahen kerja rani i bas tahun 2020, emkap Nande Fani beru Sembiring, PJJ Galatia, buena 200.000. Rekapitulasi sementara kerja rani i bas tahun 2020 enda, total si enggo nehken amplop 568.000, bage pe jumlah senna sekitar 144.235.000. Enda me momota i bas minggu enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Kata penaruh. I bas minggu enda si bengketi minggu Advent si peteluken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si maba kedamen, ras si jadi penebus man banta manusia. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita gelah banci nikapken dirinta guna ngalo-ngalo Raja si Mbelin e. E me ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus. Kita arus ncidakken persikapenta subuk arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta i bas kegeluhenta. Jadi i bas minggu enda kita banci ndatken cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Mari sipuji Tuhan, rende kita ipandu song leader ras organista. Hosiana, Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu pengarapenta, i bas gelar Jesus Kristus si jadi penampat man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpegegehi kam guna nikapken dalan man Tuhan. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Aku kap batang anggur, janah kam me dahan-dahanna. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sabap adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe. Johanes 15 ayat 5. Rende kita ibabai song leaderta. Kata Dibata si jadi pengogen si pemena i bas kebaktin Minggu Advent si peteluken enda ibuat i bas Masmur 126 ayat 1 seh 6. Masmur 126 ayat 1 seh 6. Bagenda me katana. Kenca ibaba Tuhan kita mulih ku Jerusalem, bali kita ras kalak si ernipi. Andiko seh kal siakap riahna tawa kal kita. E maka bangsa-bangsa si deban ncakapken kita nina, Dibata ngelakoken perbahanen si mbelin man bana. Tuhu ilakoken Tuhan perbahanen si mbelin man banta, seh kal ateta malemna. O Tuhan, baba kami mulih ku negeri kami. Desken lau udan si maler i bas baluren lau si enggo kerah. Bahan maka kalak si merdang dingen tangis, banci rani alu ersurak. Kalak si lawes ngenahken benih alu iluh mambur, banci mulih maba ulih peranin janah rende. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep wari. Maranata. Ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, Bapa si ni Surga, Minggu Advent si peteluken, reh kami ngadap ku adep-adepenNdu, ncidahken ketedehen ate kami mpermuliaken Kam. Anem gia la kami jumpa pedempak ayo i rumah pertoton si siakapken kami guna si e bagi si enggo-enggona. I bas jabu-jabu kami gia kami sekalak-sekalak, Bapa, tapi nehenlah pusuh kami ersada. Lako mpermuliaken Kam arah kebaktin minggu enda. Dage kerina bagin kebaktin e persembahken kami man baNdu. Malem ate kami, Bapa, banci aloken kami pasu-pasuNdu. Dingen kentisik, Tuhan, banci kami ndengkehken Kam ngerana. Idur Pustaka Si Badia renungen si aloken kami ras-ras. Sampat kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia. I bas ngoge ngerenungken KataNdu enda gelah dat kami kebenaren KataNdu ialoken kami, tamaken kami ku pusuh, ras ipakeken kami pe i bas peralinen kegeluhen enda. Alu bage kedaten kami anak-anakNdu, si ersikap katawari pe ngalo-ngalo kerehen Kristus ku bas kegeluhen kami. Padauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si enggo kami. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus si alo-alo kami kerehenNa, dengkehken pertoton kami. Amin. Kata Dibata seh man banta i bas kebaktin Minggu Advent si peteluken enda, umputen invokasio ras ogenta si pemena ndai, ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika, suratna si pemena, bindu 5 ayat 16 seh 24. 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh 24. Mari sibegiken Kata Dibata, bagenda me isuratken. Meriahlah atendu katawari pe. Ertotolah katawari pe. Janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, erbahansa kam badia i bas kai pe. Janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahansa maka si enda banci jadi. Enda me kata ndai ersikap nandangi kerehen Tuhan. Mejuah-juah, salam sehat, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nina kita kalak Karo, sada dahin si latih dingen si mengelngelna kal me, e me nimai. E usur ibelasken kalak Karo. Si latihna si mengelngelna kal dahin, e me nimai. Apai ka si man-timanken e la ka eteh katawari rehna. Uga kal perehna ka, ras la ka ieteh kai si man alo-alon i bas kerehenna. Seh maka payo kal bagi si ingetken ndai, e me nimai e sada dahin si cukup luar biasa, mengelngelna luar biasa, senina turang. Tapi secara realita kegeluhen pe, sope denga Kata Dibata enda si renungken, maka lit kang momen-momen penantian itu bisa indah sedemikian rupa i bas kegeluhen enda, senina turang. Uga e, seumpamanalah lit keluarganta tah kalibubunta si metedeh kal ateta, enggo erjanji, mungkin enggo ndekah la ia mulih ku kuta. Sekalenda mulih ia ku kuta, reh ia, mburo ate tedeh, jumpa ras kita kerina. I bas ketedehen ateta e, ersikap kita guna ngalo-ngalo kerehenna. I bas persikapenta e, Ncidahken kerina ukur, ia mungkin tah lit si nggule, lit ka si ngerires, lit ka si erbahan cimpa, lit tah erkai debe lakoken ncidahken keriahenna, guna ngalo-ngalo biak si man alo-alo ndai si reh ndai, tah kalimbubu kin gia i bas kuta si ndauh nari, enggo sukses ia, ras mulih ku kuta sekalenda, ialo-alo sedemikian rupa. Enggo itentuken jam pesawatna jam sekian. Senina surang, i bas keasiken-keasikenta mpersiapken e, si erban lemang arah ah, si erban cimpa arah e, si nggule ka arah enda, arah si debanna, sibuk kerina. Malah banci jadi berbalik waktu tadi, terasa banci jadi singkat. Lanai mengelngel. Ilalah enggo reh sekali, langa tasak nakan, langa reh enggo sekali, langa kari tasak lemangta ndai, lalah enggo reh sekali, langa tasak gulenta, ras si debanna, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh maka penantian itu diisi sedemikian rupa, seh maka bage ia reh, sitik-sitik nari nge la dung, ih, untung kal kita la juru. Penantian tadi terasa bukan lagi dahin si mengelgang. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, mungkin perenungen enda perlu siukuri secara mbages, rikutken kecibalta nggeluh i bas Minggu Advent si peteluken enda mpersingeti kita guna ersikap, guna nandangi kerehen Tuhan. Ya, secara peringetken ketubuhenna bas bulan Natal enda, ya silakoken kebaktin-kebaktin Natalta, e pe perlu nge persikapen, senina surang, ya, nem gia tentuna Natalta i bas tahun enda, ya harus ka secara sedemikian rupa sipersiapken. Mbue pelayanan ibadah Natal secara virtual. La ngkulangi keriahenta, ersikap kita guna si e Tuhan gelah, senina surang. Gelah siidah maka sipermuliaken Dibata. Sederhana gia ibadah-ibadah Natal silakoken kita, tapi teridah kita ersikap. Rumah pe, ya, digelgel ersikap kita, ersuri kang kita, silaken. Malam 24 kari misalna, ilayani ibadah Natal secara virtual, i rumah banci kang sisikapken lilinta. Jenari ersikap ka kita ikuti ibadah Natalta. Si e kerina perlu persikapen. Tapi lebih asa si senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, persikapenta lebih jauh e me guna ngalo-ngalo kerehen Kristus pedua kaliken. Guna ngalo-ngalo kerehen Kristus pedua kaliken. Engkai maka perlu ersikap kerna si e? Sope ngerana soal persikapen, kai kin pentingna kerehen Kristus pedua kaliken? Situhuna enda perlu sicatat, gelah bagi singetken ndai ula siakap dahin si mengelngel latih kal nimai kerehen Kristus pedua kaliken. Terlebih-lebih adi nen sejarah keselamaten soteriologi si teh kita, maka justru kita memang pada momen terakhir. Sope kerehen Kristus pedua kali, estafet terakhir. Maka memang kin lit i bas nimai, senina surang. Sitimai kerehenna, engkai maka sitimai kerehenna? Erdandanken kerehenna e, si pedua kaliken anem gia kedatangannya itu sebagai hakim, tapi hakim yang agung, hakim yang adil. Kita la terjemahkensa sebagai wari kiamat lang, tapi wari keselamaten ipetangkas man banta. Maka man banta kalak si tek man Tuhan i bas Kristus Tuhanta, labo lit wari kiamat. Tapi wari si timai kita memang wari kerehen Kristus pedua kaliken, anem gia igelari wari penghakimen, toh Hakim Agung itu e me Kristus Tuhanta Juru Selamatta. Adi nggeluh kita i bas persadan ras Ia, paguh erkiniteken erpengarapen, ncidahken kekelengen i bas kegeluhenta, Ia me pembelanta, Ia hakim, Ia pembelanta, e maka wari e adalah wari yang kita nantikan. Engkai maka bage? Pemasmur ndai ncidahkensa senina surang maka adi Dibata reh ngkelini bangsana, adi Dibata reh ku tengah-tengah bangsana, pemasmur ndai bas Masmur 106 enggo icidahkenna gambaren pengidahna adi Tuhan e reh mulahi bangsana. Visina adi seh momen si e nina, kenca ibaba Tuhan kita mulih ku Jerusalem, bali kita ras kalak ernipi pagi nina. Uga e nina, seh kal siakap riahna, tawa kal kita, bangsa-bangsa si deban pe ncakapken kita nina, andiko anggi. Dibata si sembah kalak ah ndai enggo ngelakoken perbahanen si mbelin man bana, bage pagi nina kalak kerna kita, nina. Tuhu, bage me pagi jadi. Senina sura i bas kekelengen Yesus, igambarken pemasmur i bas pisina enda, adi Tuhan e reh ngkelini bangsana, keriahen, kemalemen ate, cakap kalak pe kerna ia si mehuli, alu kata genek. Situhuna, wari si itima-timai, wari kesangapen, wari pasu-pasu, wari salangsai, wari kemalemen ate si tuhu-tuhu. E maka, erpalasken visi si bage, em jadi pertotonna pe pemasmur ndai, "O Tuhan, baba kami mulih ku negeri kami, desken lau udan si malar i bas baluren lau si enggo kerah. Ban maka kalak si merdang dingen tangis banci rani alu ersurak. Kalak si lawes ngenahken benih alu iluh mambur banci mulih maba ulih peranin janah ndai." Itu menjadi doanya. Itu menjadi pengarapennya, pertotonna. Sebab adi reh Tuhan e, bage me kesangapen ipetangkas. Bage me senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita pe ngidah maka situhuna wari si time-time kita kal situhuna, e me wari kerehen Kristus pedua kaliken engkai. Sebab i je me ipetangkas alu serta. Kerna kekelengen Dibata man banta si tek i bas Tuhanta Jesus Kristus, senina surang. I je me, la nggenduali pe, tangkas nge. Tangkas keleng ate Tuhan, musim virus COVID-19 enda, keleng ate Tuhan labo erleka. I bas berbagai-bagai pergumulenta cukup keleng ate Tuhan. Janah labo lit rongketna. Tapi secara sempurna kasih setia Allah itu i bas mereken rudang-rudang man banta, tangkas alu serta, e me i bas kerehen Kristus pedua kaliken. Je me ipetangkas. E maka itu adalah hari yang kita nantikan. Tapi senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, nimai kerehenna e, tentu labo banci kita niktik-niktik wari, ras engkira-engkira katawari paksa kari rehna, lang. Perpulungen Tesalonika si isurati Paulus enda lit si jadi pergumulenna, sebab man bana iberitaken Berita Si Meriah maka, "Jeralah kam, sebab Kristus e pedas me reh," ningen. Bas pedas me reh ningen ndai, erbage-bage perukuren kalak enda. Soal keterkelinen ndai, adi lit pagi jelma kerehen Kristus e langa ia tek, banci nge ikelini, erbage-bage penungkunen senina surang. Penungkunen si merindu ndatken jawapen. Lit ka pe si justru negatif ka carana. Kerehen Kristus e enggo ndeher ningen, adi enggo ndeher nina, erkai nari kita erdahin, nina ka deba. Erkai nari kita erdahin? Lau padah nari kita erdahin? Mate, reh me gia, erkai nari kita pepulung erta, nina ka. Jadi kerna si enda me Paulus nurati perpulungen Tesalonika, ernandanken perpulungen Tesalonika harus itadingkenna dalam waktu yang relatif singkat ia pembarken Berita Si Meriah i jah, ernandanken lit ka kalak si cian nandangi pendahin Rasul Paulus beritaken Berita Si Meriah. E maka i bas ingan si ndauh naru perpulungen Tesalonika isurati. Payo, kerehen Kristus pedua kaliken e, e si man timanta, ras pedas me ia reh. Tapi menyikapisa penantian itu, khusus bas natsta, enda me ipersingeti uga orat nggeluh. Sada lebe e me, meriahlah atendu katawari pe. Meriahlah atendu katawari pe. Ola ka erdalanken padan kerehenna ndai, erbahansa larut kita i bas ketakutan. Atau terlena kita guna ngenen kerna, maaf. Seh maka lanai ka ateta erkai pe, bagi piga-piga ndai, lanai ka atena erdahin. Bukan itu. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nimai kerehen Kristus pedua kaliken i ja keleng atena alu serta ipetangkas man banta, tapi nimai si e la banci lang sicidahken keriahen nggeluh i bas doni enda pe, e me ermeriah ate katawari paksa pe. Kai rahasiana? Rahasiana tentu bagi pemasmur ndai, iidahna maka wari si time-timena adalah momen yang indah sekali, I bas nimai wari e iriahkenna ukurna i bas pengarapenna paksa genduari enda. Berikutna, ertotolah katawari pe. Engkai maka bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus? Sekali nari, kerehen Kristus Pudua Kali payo e man timanta, tapi hari ini kita ada dalam realita kehidupan kita. Genduari. Terakhir enda, virus corona pe langa ka dung si gumuli, enggo ka reh bencana ka piga-piga paksa genduari enda. Itu realita kehidupan. Ras erbage-bage denga si hadapi kita. I bas bagi e senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, banci bene ukurta, la cukup gegehta menghadapisa. Uga dage ban, ertotolah katawari pe. Gelah Dibata nuturi, Dibata sidahken penampat man banta, penegu-neguna banci seh man banta katawari paksa pe. Tapi, i bas bagi e pe, la ka banci dem alu kebiaren kearun ate, tapi justru alu dem pengataken bujur man Dibata. Mengapa? Sebab tek kal kita Dibata si mbah kita e, Dibata si dem alu keleng ate, njujurken keleng ate alu serta rikutken paksa-paksana, rikutken paksa-paksana, senina surang. E maka ngataken bujur katawari pe, uga ka kita banci ngataken bujur lit virus corona. Ya, aku pe labo pang kal meter ngerana soal si e. Tapi paling tidak hari ini kita kan sudah diajak hidup dalam secara kehidupan baru, new normal life, nina senina surang. Renanken litna virus corona. Aku kurenung-renungken, jangan-jangan bahwa sebelum virus corona pe lanai bo kita normal situhuna. Ya, sentabilah sekalenda. Ibadah malam Natalta yang biasanya sedemikian wah kita rayakan, hari ini virtual. Tahun enda si rayaken secara virtual. La bagi si gelgel. Engkai e? Jangan-jangan labo kita nalahi si enggona. Jangan-jangan tah si marenda lanai bo normal pe, erlumba ku salon, erlumba man-man, erlumba pulung asa nterem-nteremna, erlumba sayembara, erlumba, labo min salah e kerina, tapi jangan-jangan justru kita sudah bergeser dari perayakenta, seh maka itu bukan lagi sesuatu ibadah Natal yang normal yang dilakukan orang percaya, lupa yang hakiki sebenarnya. Alu bage senina surang i bas kekelengen. Enda perenungen saja nge enda, maka kepeken ada saja alasan untuk mengucap syukur atas kita. Em si man lakonken kita i bas kegeluhen, janah em pe sada sikap si erbahanca la bene ukurta nimai kerehen Kristus ndai. Berikutna isingetken, ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Bere Dibata alu penampat KesahNa Si Badia negu-negu kita. Nandangi keri me tahun 2020 enda, berkat 2021, langa sieteh kai e. Tapi, ia, la man kebiaren kai, ise kin nepa wari-wari? Dibata. Adi Dibata negu-negu kita mentasi wari-wari si iberekenNa, tek kita la papak. E maka em jadi ketedengen ateta. Anem gia bage keberadanta secara luar biasa. Ola ka kam anggap enteng nandangi berita ras sura-sura, katawari paksa pe gargari kai si isuraken Dibata i bas kegeluhenta. Em de singetken kami, desken ngalo-ngalo, kalimbubu i bas ingan si ndauh mulih kuta kemulian nari, si gargari kai nge sura-surana. Kai nge si jadi yang disukainya, si persiapken, si persiapken. Ngalo-ngalo kerehen Kristus, si ukuri ka kai si ngena atena, em si malakunken. Ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken si jahat. Mungkin enda lanai perlu panjang lebar, banci sipahami langsung senina surang i bas kekelengen. E dage, si lakoken kita i bas nimai kerehen ndai, janah i bas bagi e kerina kesangapen tole nari man orang yang beradven itu, yang ersikap ngalo-ngalosa, maka Dibata si mereken kemalemen ate man banta, em erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si engkawali kam, kesahndu, tendindu, ras kulandu bersih i bas kesalahen nari, asum kerehenNa e pagi e. Ia ka nge si mereken gegeh ngasupen, em kemalemen ateta senina surang. Janah adi kita ersada ras ia, invokasionta ningen senang, maka situhuna i bas persadanta ras ia, di tengah-tengah keberadaan si bagi melala kal si banci ilakoken, tapi adi lang nina, labo kam ngasup erban kai pe. Ya, kuakap enda la mesera siakap ngakui enda, bingung-bingung nge kita ngadapi kecibal geluh tahun 2020 enda, tapi renanken kerembaken ras Tuhan tuturina kita menyikapi la pe kita banci ningen ku rumah pertoton, ergereja, erkebaktin, pulung jumpa, tapi lang kurangi kualitas ibadahta. Secara virtual, sikap ka kita beribadah alu payona senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Banci kai pe siban, adi kita rembak ras Tuhan. Janah kata terakhir si bansa malem kal ateta i bas wari penantianta enda. Dibata si ndilo kam e setia kap. Janah Ia si erbansa maka kerina enda jadi. Alu bage, selamat beradven man banta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas Adven enda sicidahken dage uga sikap nggeluh kalak si ersikap ngalo-ngalo kerehen Kristus, janah alu ngelakoken pengelako oratna ersikap ndai seh maka penantian itu terasa indah, terasa bersukacita, terasa ermalem ate, terasa uga pasu-pasu Dibata simpar anem gia lit erbage-bage pergumulen perbebenta, tapi kerembakenta ras Dibata erbansa la bene ukurta, janah seh kari paksana ipetangkas merudang-rudang kegeluhen e jadi sikerajangenta. E maka tetaplah ersikap nandangi kerehen Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si naloken kami, si peingetken man kami maka wari si itami-tami kami kal, e me wari kerehen Kristus pedua kaliken. Sebab i je me ipetangkas alu serta kerna keleng ateNdu man kami, e me kegeluhen si ersalap rudang-rudang kegeluhen si tuhu-tuhu. Janah nimai ise Bapa, keleng ateNdu la erleka i bas kami nari, seh maka i bas kami nimai ise pe banci kami ngelakoken erbage-bage kiniulin i bas kegeluhen enda, i bas kerembaken ras Kam, seh maka malem ate kami. Beribadah Natal kami mperingeti maka Kristus enggo tubuh engkelini kami. Jenari sikeleng-kelengen kami tandana kami sada rarasen, sada kula ni Kristus. Ras ngasup kami ngataken bujur katawari pe erdandanken Kam labo pernah ngadi njujurken si mehuli bas kegeluhen kami. Janah malem ate kami banci katawari paksa kami erlebuh ku Kam, Tuhan. Janah erbuah kami, erbuahken si ngena ateNdu. Alu bage, wari-wari kami nimai e tuhu-tuhu jadi wari kemalemen ate man kami, seh kemalemen ate alu serta jadi sikerajangen kami bas paksana. KesahNdu si Badia nampati kami ngeluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si ngudungna nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me, ngataken bujur e me persembahen si peagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Iherta ngendesken persembahenta, ibabai song leader kita ngendeken ende-enden pujinta man Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhu-tuhu tangkas igejapken kami, penemani penaruhken pengkawalindu ras pemasu-masundu, geluh ras pendahin kami, o Bapa si ni Surga. I bas kami nimai kerehen Kristus pedua kaliken. Janah malem ate kami, ras ikataken kami bujur man bandu. Janah paksa enda pe, kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadilah kemulian gelarndu, bage pe kiniulin gerejandu nehi pendilondu guna erpersadan, ersaksi ras melayani. Jenari kegeluhen pribadi ras jabu kami, endesken kami ku bas tanNdu rikutken dahin, usaha ras erbage-bage aktivitas si banci lakoken kami. Tuturi, layasi, ras ipasu-pasundu, Tuhan. Gelah e kedaten kami nggeluh rembak ras Kam si erbansa. Labo juru kemalun kami bas kegeluhen enda la kekurangen pe. Tapi simpar kami, sebab kami idilo labo saja ngaloken pasu-pasu, tapi pe jadi pasu-pasu. Tentu simpar ibahan Kam sikerajangen kami. Endesken kami ku bas tan keleng atendu. Erbeluhna kami ngataken bujur pe, Bapa, labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen kami. Ras malem ate kami paksa enda banci kami erkebaktin Minggu, anem gia secara khusus i bas kondisi khusus enda. Tedeh ate kami bas wari Minggu si reh, Minggu Advent si peempatken pe, banci kami raduken teman-teman kami permuliaken Kam. Arah kebaktin kami, Bapa, guna ngaloken kata ras pasu-pasundu pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus ngataken bujur kami man bandu. I bas perdalanen dahin-dahin persadan kesaksin pelayanan si banci denga ilakoken kami. Anem gia lit secara khusus ilakoken kami bas kondisi khusus perbeben kami kerna virus COVID-19 enda, o Bapa si ni Surga. Terpuji Kam arah pelayanan runggun gereja, PPMR, kemahenndu pandita kami sekeluarga, bage pe anak-anakndu si ikut muat bagin, seh maka i bas kondisi khusus enda pe la kami kekurangen kualitas ibadah si persembahken kami man bandu, Bapa. Pasu-pasu Kam tetap gerejandu, guna ndalanken kai si harus ilakoken kami nehi pendilondu. Pasu-pasu Kam runggun gereja, pasu-pasu Kam kerina anak-anakndu, bage pe si banci muat bagin guna mpermuliaken Kam katawari paksa pe. Jenari Bapa, i bas paksa enda, endesken kami kegiatan ibadah e ku bas tanNdu anem gia gua gia bentukna. Ajar kami, Bapa, guna tetap tutus mpermuliaken Kam, gelah kerina erdalin rikutken si ngena ateNdu. La ngkurangi kualitas ibadah kami bagi si enggo-enggona ilakoken kami sope denga virus corona enda. Jenari i bas paksa enda totoken kami kerna kegiatan-kegiatan ibadah si lakoken kami, subuk ibadah-ibadah Natal, ras kebaktin-kebaktin i ja ilakoken lakon i ja anak-anakndu ngakuken kiniteken, lako jadi ngawan, bage pe i bas paksa anak-anakndu ngaloken tanda peridin si badia. Tuhan, endesken kami enda kerina ku bas tanNdu gelah kerina ipasu-pasu Kam bas persikapen si lakoken gerejaNdu. Gelah kerina erdalin guna kemulian gelarNdu, kiniulin man gerejaNdu, ras tetap maba pasu-pasu. I bas kerina kegiatan enda la ngkurangi keriahen kami, janah tambah-tambah kemalemen ate kami, lebih asa si e la ka tangkel perbeben si deban terkhusus kerna pinakit, Bapa. Ola kal ernandanken litna kegiatan-kegiatan si lakoken kami, turah pinakit i tengah-tengah perpulungenNdu. Tapi pentar kami ndalankenca protokol kesehatan seh maka tuhu-tuhu banci erdalin alu mehuli rikutken si ngena ateNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam. Kerna keluarga kemahenNdu pertua emeritus kami, Bapa Yogi Saragih, si tentuna lit denga i bas ermora ate, nandangi anak kami, anak ipupus tengah-tengah jabu kemahenNdu enda, si enggo ngadap man bandu, Tuhan. Tetap pegegeh iapuli Kam keluarga enda. Janah pasu-pasu Kam ia. Bujur Tuhan i bas ngasupna ia ngataken bujur. I bas proses kai si jadi nandangi keluargana i bas kekelengen kami enda ngadap man bandu. Jenari Bapa, totoken kami pe anakndu, si ngejapken kesehaten kejuah-juahen rehna i bas Kam nari seh maka ikatakenna bujur alu duit persembahan. Jadi kemulian gelarndu. Cucurken tole kiniulin man bana, seh maka la saja reh duit, tapi kena dampar kegeluhen banci ikatakenna bujur man bandu. Totoken kami, Bapa, orang tua si enggo ndatken kesempaten ngenanami kebenaren katandu arah anak kempu kerina si erkematen man orang tua. Man orang tua kami enda cucurken kesehaten, keriahen, kemalemen ate. Man anak kempu kerinana pe tetap ipasu-pasu Kam, bagi padan si padanken Kam nandangi kalak si mehamat man orang tua. Endesken kami ku bas tan keleng atendu, o Bapa si ni Surga. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kerina kegiaten si banci ilakoken kami, cidahken tanggung jawab kami ersembah man bandu. Anak-anakndu si enggo nehken persembahen persepuluhen. Anak-anakndu si enggo nehken persembahen kerja rani. Bapa, kerina e pabai kemulian man gelarndu saja. Tek kami la kekurangen rarasendu, tapi simparna i bas lias ras perkuah atendu. Bapa si ni Surga, pegejapken keleng atendu simpar seh maka reh beluhna ngataken bujur labo saja reh duit, tapi reh kerina dampar kegeluhen kami. Terlebih i bas kondisi paksa genduari enda, tentu e jadi pergumulen gerejandu pe tek kami, Bapa. La banci juru kemalun gerejandu, sebab simpar pasu-pasundu man kerina rarasendu, endesken kami ku bas tanndu. Secara khusus i bas paksa enda erlebuh erpingko-pingko kami ku adep-adepenndu, Bapa. Kerna kemahenndu pandita kami, Januar Ginting, si tetap denga irawat secara intensif i rumah sakit, raduken anak kekeleng kami Adam. Bapa, la lit pinakit mekeleksa guna ipepalemken Kam. Enggo iusahaken kami tambar tindaken perawaten asa gegeh kengasupen, arah tan dokter, perawat, alat-alat ras si kerina si banci isehken kami. Babo si e Tuhan, endesken kami ku bas tanndu, Kamlah si ngangkatken pinakit bas daging kula kemahenndu enda nari ras anak kami, Adam. Gelah tinalina sehat mejuah-juah kekelengen kami enda. Man kemahenndu enda bereken semangat. Pulahi bas karun ate, kebiaren-kebiaren la erketentun. Tapi ingetlah tetap Kam Dibata, si enggo ndilo ia jadi anakndu, jadi kemahenndu. Kam me si njayam ia katawari paksa pe, seh maka tetap atena, Tuhan. Tek kal kami, la juru kemalun kami i bas erpengarapen kerna kepulihen kesehaten kemahenndu pandita kami ras anak kami. Bage pe Nora ras anak kami si i rumah pe. Tetap pegegehi Kam, pasu-pasu Kam kesehatenna, jujurken tetap keleng atendu simpar man bana. Tek kami, Bapa, keluarga enda jadi saksi kuasa kemulian kekelengenndu. Terpuji Kam. Bage me endesken kami kerina ku bas tan keleng atendu saja. Bapa, endesken kami perbeben kami virus corona enda gelah pedas jumpa vaksin, nime ise, disiplin dalanken protokol kesehatan. Bapa, totoken kami, bangsa negara kami, pemerintah kami, gelah kerinana erdalin erpalasken kepentaren si lit bas Kam nari. Alu bage kedaten maka negeri tercinta Republik Indonesia enda pe teridah kuasa kekelengenndu njayamsa. Si berulang tahun, kataken kami bujur, tambah wari kegeluhenna tentu tambah pengalamanna Dibataken Kam, tambah jibaji kesaksinna. Wari-wari bakal bentasina lit bas keleng atendu. Terpuji Kam Tuhan, enda pingko-pingko kami, enda pertoton kami, enda persembahen kami. Reh kami ngendeskenca i bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita arah ende-endenta ibabai song leaderta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhen si tep-tep warina alu dame ras mejuah-juah. Beritakenlah kerehen Anak Dibata man doni enda, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap masu-masu kam kerina. Amin.